noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vakarau! Vakarau! Laga! Vakarau! Laga! Meke! Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na wekada ni sa sema rawa tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco ena sigalevu edaidai, gauna mai Viti, sivi na 11 ena 3 veimama na miniti. Sa vakacagau rawa oqo na noda gauna ni veivakamarautaki kei na noda gauna ni veitomani. Da veisemati tiko yani kina me yacova na 2 na kaloko ena gauna mai Viti, ena 7 na kaloko ena gauna e ke Santa Rosa. Ni bula vinaka na turaga na marama ni sa sema tiko mai ena yasana e 14 ena noda vanua mai Viti. Ni bula vinaka mai Niusiladi, mai Australia, mai New South Wales, mai Wagga Wagga. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai Canberra, bula Francis, kei ira na itokani vakacakacaka. Ni bula vinaka tale ga na wekada o ni tiko sara mai na Top End, mai Darwin, Northern Territory, mai Australia. Ni bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka Torika Tinai, ena yanuyanu levu mai na Yatu Kuka, ena sigalevu edaidai. Da vakabula tale tiko ga vei ira na wekada era tiko ena veiyanuyanu ena Pasifika, kai Majuro, e Peli Botea na Kadavu Weka, bula vinaka. Ni bula vinaka na wekada, o kemudou na vakarorogo tiko mai American Samoa, mai Pago, ena sigalevu edaidai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema mai kei na vanua vakaitamera oqo e Merika ena veiyasana, na itikotiko ni cakacaka, kei na veivale ni volavola ni duavata tiko mai na sigalevu edaidai. Me vaka na kena ivakarau, qo na noda vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Katarina, o bula o Katarina Lu. Sili wale na isulu o volia. Sa qai roro mai na siga ni Kasekali. Mana silini o solia vei Leba. Me isau wale ga ni nomu kasekase. Mo laki voli vinivo a lei na tela. Lima na silini o solia wale ina me. Sau wale ga ni memu tijivia. Ka me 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 sau wale. Io, edaidai na siga Vakaraubuka mai Viti, na siga ni Paseka, lima na silini o solia vei Meba, isau wale ga ni vaketedrega. Eroni Ratavola, ni bula vinaka. Ni bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Na wekada oqo e kaya tiko mai ni daumaka tu na draki, totoka tu na draki, katakata na siga vinaka, na siga na veiqaravi edaidai. Da vakavinavinaka vakalevu ra sema tiko mai kina na wekada eso. Daumaka tu na draki ena koro turaga mai Suva. Jeli Nua Magi, talofa lava, cola vina maseki la. O koe i Western Samoa, vacola tu boto ya, vinaka vakalevu dina. Vinaka vakalevu dina na vakarorogo koto mai o kei qo, vinaka vakalevu Jeli Nua Magi, vinaka vakalevu. Kovuni, ni yadra vinaka, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena dua tale na siga ni veiqaravi edaidai, da vakacavara kina e dua na macawa. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tiko yani ena vanua vakaturaga o Nabureini, Levuka, Ovalau. Nabureini, Levuka, Ovalau, Kovuni. Yadra vinaka, ni dua vata tiko mai ena siga levu edaidai, daumaka na draki, era sa tukuna tiko mai na wekada eso, era sa sema vakatotolo sara tiko ga mai ena siga levu edaidai. Apimeleki Drau, cola vina Riki, sema tiko yani qo ena Serua Drevula Heights. Vinaka vakalevu, katakata tu na siga qo, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na koro turaga e Suva, eda vakavinavinaka ni ra tiko kina. Dou bula vinaka na PWD Walu Bay mai Suva, siga ni cakacaka edaidai, e nuitaki ni toso vinaka kina cakacaka, toso vinaka kina na veiqaravi, eda nanuma meda na qaravi ira kina na wekada. Dou bula vinaka na veivale ni bula, ni bula vinaka. Tokai Qali Wise, ni bula vinaka. Bula vinaka weka. Bau dua toka na ivakalagau ni noda sota ena mataka edaidai. Era kacikaci mai, meda mai viri mai, keda meca mera na vakavuai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sara ro, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Ivalu yava sa tasoro, wau vata kei na moto, domo ni tagi kei na osi sa rorogo. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bokola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo vuniwau ni cala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara. Sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Era kacikaci mai, meda mai ciri mai, keda meca mera na vakavuai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa roro, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Ivalu ya vasata soro, wau vata kei na moto, domo ni tagi kei na osi sa rorogo. Rai tu mai, rai tu mai, au na viriviri kemu bai, tou na ravu keda tou bakola edai. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa rorogo, ra na moku me ivakatawa ni lovo. Rogo na domo ni cibi mai me na mai viri, na vanua kei na kawa me nanumi. Lade ki liu na qaqa, kei ratou na lewe va, ratou laveno na iwau ni vala. Ra davo kecekece ga sa dra na rara, sa i au, sa i au na qaqa. Sa i au, sa i au na qaqa. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Sa ra dro ni ra leqa, nodra inaki sa seva, ra vakalolomataki tu na meca. Tabu sara ga na soro, domo ni bati sa roro, era na moku mera davo taucoko. Sa i au na tagane, au na vala meu na mate, nona iwau ni laveta tu ki cake. Da mai marau kece tuva na mata ni meke, rogo na domo ni dredre kei na sere. Sa noda na qaqa, sa ra dro kece ga, mata meke me ucuki rara. Marau na vanua, meca sara mai druka, noda kawa na vanua sa bula. So levu sa na caka meda marautaka, nodra qaqa noda toa ni vala. Rogo na dredre veiwali, sa ra marau na bati, sa ira na noda isakisaki. Dou nanuma matua, bula ni noda vanua, tu ena ligamudou duadua. Tu ena ligamudou duadua. Rogo na domo me kama na koro. Iai, ai valu ya vasata soro. Iai, bulu kei lagi ra varorogo. Iai, lali ni valu ka sa cabolo. Iai, ai valu toso, ai valu toso. Ai valu toso, ai valu toso, toso. Toso, toso. Toso, toso. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vakavodoka mai na lawa ina waqa. Toso mai matasawa, toso mai matasawa, vodoka mai na lawa ina waqa. Tou mai lele ina toba, tou mai lele ina toba, saravute na jule valoloma. Tou mai lele ina toba, mai lele ina toba, saravute na jule vakaloloma. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Yavi mai Rahura vou, yavi mai Rahura vou, na jule ga edai me kematou. Aule. Sa qai bala ina waqa, sa qai bala ina waqa, udolu na jule ni na tadola hanahana. Qai bala ina waqa, qai bala ina waqa, ra udolu na jule ni hanahana. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, ni qoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule. Na tadola me da cabe, na tadola me da cabe, na jule saraula ena nuku era lade, na tadola me da cabe, tadola me da cabe, na jule saraula era lade. Au mai tu voli ko yau, au mai sarava na biau, sara yavi mai na rau, soli sara mai na qau. Au qai matalau, au sa qai matalau, jule ni hanahana ga me qau, aule. Na jule ni hanahana, na jule ni hanahana, jiqoro na harahara, era riu, era rido, era rido, rido wa, era rido, rido mau, na jule ni hanahana, aule, aule, aule. Ia na jule ni hanahana, aule. E sega ni macala sa ra cabe oti kece beka na salala mai Votua, baravi Nadroga, se sega. Da waraka mada de dua na itukutuku mai na baravi e Nadroga. E tukuni mai kina na macala ni vakatakilakila ni sautu. Era dau cabe na ika me vaka na vosa ni tubetube, e cabe tu mada ga na ika mai takali, salala mai baravi e Votua, vakabibi mai Votua, ka cabe ena macawa oqo. E sega ni macala se ra cabe tiko beka ga se sa oti. Qai dua mai na kena itukutuku, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Jeli, eda sa vakabula tiko vei Jeli Nua Magi. Talofa lava, dola vinaka Masekila, o koya e Western Samoa. E vakacola tu boto ya, ia vinaka duri, vinaka na veinumi. Ko Vuni, e yadra vinaka. Vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani. Na vakanuinui vinaka lia yani. Qo na vanua na vakaturaga o Naibureni e Levuka, Ovalau. Tokai Qali Wise. E yadra, e yadra, e yadra weka, bula vinaka. E bula tiko yani qo e Savusavu, Savusavu Secondary School. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele. E cola vei na Riki Maseki, o koya e Castro Valley, California. Kalougata koto, sa dua, sa donu. Matt Kameli, yadra vinaka, qo ga e Vuo mai Labasa. Eratou toka veivolekati ga na koro dau lagati ena sere, Vorovoro, Malau kei Vuo. Vinaka vakalevu. Semisi Kaitani, e totoka na nomuni curucuru mataqali. Sitoa cava e voli kina? Oi, mai noda, o koya qo, se voli ena yabaki sa oti, a volia mai na sitoa era dau volitaki kina na iyaya eso vakabibi na iyaya ni qito vei Tapus. Ia vinaka vakalevu, e rogo vinaka tiko mai Darwin, Northern Territory. Ena siga levu edaidai, na noda veisemati ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, e rogo vinaka tiko yani Darwin, ena vualiku kei Australia na Radio Duavata. Radio Bula Duavata e kauti keda vata mai. Iliesa Bulia Naivalu. Cola vinariki mai. Cola vinariki. Ai, tavale, cola. Vakanuinui vinaka tu Riketi. Na dredre boto ni Vunivaivai Levu mai Kese. Vakacola tu boto yati, vinaka du Riki. Vinaka na vakacola, vinaka vakalevu na veinumi. Lai moce vasewasewa. Tiko ai, tamu tena vakamoce, se qai tekivu na iyaileli koe. Tu cola vinaka, tu cola vinaka. Tori Katinai. Totolo mai ena mataka nikua. Vinaka vakalevu, katakata vinaka tu qo na siga. Ena yatu Kuka, yakavi tiko ni siga Lotulevu kei Ana Fatafehi. Na marama ni Sawana. Totoka, totoka, e katakata sara tu ga qo na siga. E tautuba ena Larkspur, suisui sara tiko ga qo, e vala toka yani ena rogo sere. Sa totoka. Vinaka vakalevu. Sa vakatovotovotaki tiko na draki ni siga ni sucu, io dina. Ni siga ni sucu ki noda, e. Oi, kemuni gole i kea. E sega ni macala na waqavuka, kevaka o ni gole na waqavuka, se rairai gauna vinaka qo me veivosakitaki kina. Bau matau toka yani, e. Malo, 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 malo veiqaravi. Vaka sara ga na tu mai noda, ia da tiko ga qo i noda, ia da tiko yani e Santa Rosa. Elesi Wong. Waraki kemuni toka na noa, e sega ni macala e osooso beka, au nanuma de o ni lai silikai. Ni bula vinaka, totoka na, oi, oi, e vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Vata kei Elena Itasi Cokovaga, totoka na veiqaravi, katakata sara toka ga qo na siga. E dua na ka au sa dau raica, au vaka au vakila tiko. Na gauna e drakidraki vinaka kina mai Viti, sa levu sara ga na itukutuku eda rogoca, na vakabula, na vakayadra, kei na veitosoyaki, era dau talanoa mai eso ena veika e yaco tiko ena nodra itikotiko. Lagilagi Tuiviani, bula vinaka, vinaka na veiqaravi, sa vinaka na veinanumi. Stino Tokona mai Niusiladi, bula vinaka tiko qo ena Victoria Park Market mai Auckland City, Niusiladi. Makaresese tiko yani na veiqaravi ni Radio Bula Duavata San Francisco ena siga levu edaidai. Da sema tiko kina ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco. Kauti keda vata mai. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia pani au le, le, pani, pani au le. Sa le au vesi o mali, cina livaliva, vinaka vakalevu. Malo ni rau esi kei kemuni na wekada na sa sema tiko mai, vinaka vakalevu. Qo na Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai, da vakarorogo vei na italatala Lal Mohammed, na vasu nei Sudaia mai Vanuabalavu. Da vakavinavinaka vakalevu ena na itavi nei na italatala ena sigalevu edaidai. Sa rui totolo na nomu vaqara mo vodo ena Pajero. Taubale, lako, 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 lako. Na italatala Lal Mohammed. Teitei, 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 rawa tiko na ilavo. Lavo cava? Sa dravudravua tiko, rakiraki, ia sa rawa tiko na ilavo, sa saumi tiko na ka e lavaki mai. Sega ni dabe welewele tu. So vei keda qo eda sa via qaravi tu ga, qaravi tu ga. Teitei mada. Tei mada dua i loma ni nomu, dua na loga ni nomu tavioka, na dalo. Au vakavinavinaka vei noqu vakatawa, sa teitei rawa tiko, keitou sa tea tiko so na uvi. A rawa tiko so na uvi. E rawa tiko so na dalo. E 150 na dalo, keitou sa tea rawa tiko. Me na cava? Me tou keitou vavarau tiko ena bose ni yabaki o Dudley. Ena vavavarau. Kua ni vavarau tiko ni caka tiko e dua na ka ni mataka. Vavarau me vavarau vinaka. Na history ni lotu. Lesuva tale na ka makawa, ke ka e vinaka, dou taura mai. Vakalesuya mai na ka ya. O ira na qase era lako, era buno, era taubale, era kosova na wai, era cabeta na ulunivanua. Keda qo, via tiko na Pajero. A rau le mai levu tiko na kete. A lele mada na Pajero. Lako ga dua tabacakacaka, dua ga na ka. Voli mada dua na lori vei talatala. O cei iko, kua ni volia dua na lori, kerekere. Laivi ira na talatala me cakacaka. Laivi ira na talatala, qo na le vakalesuya tale mai na image ni lotu Wesele. Ka dina. Dina sara na italatala Lal Mohammed. Veivakalesuyi tale mai na irairai ni lotu Wesele. Oya na iulutaga ni sa yabaki 60 oti na tugalala ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Eda na qai rogoci koya tale ena aua ka tarava. E dua mada na kena ivakalaqau ena siga levu edaidai. Vei iratou na veivueti ni Wainamoli mai Naqali, Naitasiri, dou bula vinaka. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Cavara i Cebe kei iratou na waiwai ni Waimanu, ena vanua vakaturaga o Vuna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu nikua. Taroga itukutuku ena 12 na kaloko, era sa tiko tale ga qo na noda dauveiqaravi ena tabacakacaka ni ovisa, ena qai dua tiko yani nodra cau. Bula vinaka Maloni Rawesi, miau bula re, igaiga re, rogorogo re, viroga miau ukuuku. Vinaka vakalevu Semisi Lesu mai Solomoni. Bula vinaka. Amani Soro Koverata, cola vina Sue. Katakata sara tu ga qo na siga ena yasayasa vaka-Ra e Viti. E rogo vinaka tiko yani na sere, e rogo vinaka tale tiko ga yani na veitalanoa. Vinaka vakalevu na veisemati mai ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu Amani, cola vina. Ana Fatafei, io, a vakaraitaka tiko yani na, e so era qai tukuna tiko qo, nomu sista qai tukuna tiko qo ni via lako tale ga yani. Ia, da raica mada na veitosoyaki kei na galala ni sala ni vuka ki Vanuabalavu. Kaya tiko mai Ana Fatafei, noqu ivodovodo ki Sawana se saumi sara tu mai ena Feperueri. Ra qai veitalanoataka tiko na lako na marama ni Sawana, koya na marama ni Sawana qo sa wele tiko. Sa saumi oti tu mai na Feperueri oya ena yabaki qo. Me na qai lako ena Tiseba. Ia sa veisureti toka yani na marama qo, me kau tale ga o sista, me rau laki laurai tale mada, me lai laurai tale mada na matadrau sa rui dede, tu ei sara sa balavu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Ana. Leilani Ravatu, dou bula vinaka mai Tai, sa vakanuinui vinaka toka yani qo ena vale ni tabacakacaka ga qo e Suva. Keitou ga na vale ni veilewai ena High Court Criminal Registry. Eratou na qai nanumi tiko yani na dua na sere. Vinaka vakalevu na veiqaravi kei Mere Matanitobua. Vinaka vakalevu marama Yano, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Da qai tomana tiko na noda veinanumi ena siga levu edaidai. Kena siga qo, daumaka tiko na draki ena koro turaga mai Suva, vaka kina i ke e Santa Rosa, yakavi tiko ni siga Lotulevu edaidai. Vaka kina mai na Yatu Kuka kei na veivanua eso, eda toka qo ena tokalau ni vuravura. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu nikua ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Vakayadrati au e veimataka ni cau ni rogoca. Me cicivaki iko ena kelekele ni basi ena sali. Ke ko cakacaka tiko mai Nausori se ki Suva. Ke kisi ni Rewa e waraki iko tu e veisiga. Cici tu ni noqu vanua ni tautauna lagi. Vosa keta na dadara ena veivanua o qai vayani. Gunu yaqona, lagasere kei na veiwali. Lasa mai Drekena, mai Tovolea, isa Kabani. Lasa mai Drekena, mai Tovolea, isa Kabani. O Rewa noqu vanua, a domodratou na cauravou mai Drekena ena bucabuca ena tebara. Ni bula vinaka na wekada ni sa qai sema rawa tiko mai ena siga levu edaidai, gauna tiko ni noda rogo itukutuku, eda na liu kina ena tabacakacaka ni ovisa. Vata kei Unaisi Mateiwai. Kevaka eratou sa taura rawa na ovisa se na tabana ni lawa na mawe ni ligamu me sa matata ena vuku ni dua na vakacalaka, sa na sega ni rawa ni bokoci vakarawarawa. Unaisi Mateiwai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint ni gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogo, sogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Eda na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine vamataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ia ke qai lesu tale ki vuli, sa na sega ni boko rawa na yacana ena ivola ni lawa vei iratou na tabacakacaka ni ovisa. Da qai nanuma tiko yani ra sa vakacagau tiko na luveda ena veitarogi kei na vakavakarau yani ena mua ni yabaki qo. Vinaka vakalevu na isimati wai mai na tabacakacaka ni ovisa. E levu tiko na veitosoyaki ena gauna oqo. Vakasamataki tiko na siga ni sucu, sa levu na kena veitalanoa. Au rogoca tiko qo vei Ana Fatafei ni qo e se sauma sara tu mai na nona ivodovodo ni waqavuka ena vula o Feperueri. Eda qai veitosoyaki tiko, da vakanuinui vinaka na draki ni toso kei na noda ilakolako. Eda na veigoleyaki tiko kina ena veivanua, so e gole i vanua tani, so e lako i vanua tani ka lesu mai na noda vanua. Dua na veiwatini rau a se qai biubiu ga ena macawa oqo. Rau sa lesu tale tiko i Bolatagane. Richard Matanababa vata kei Mary May Sito na watina. E rau se qai lesu wale sara tu ga na macawa oqo, rau mai macawa ono tiko e Viti. Ra lesu tiko, ra wawa tiko mai na gone. Da vakavinavinaka vakalevu ena ituvatuva sa tu me baleti keda ena noda veitosoyaki ena mua ni yabaki oqo. Da qai nanuma tiko na ivakasala mai na tabacakacaka ni ovisa ena nodra maroroi na luveda ena veitavi eso era qarava kei na vanua era tiko kina. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua mai Viti. Rau vakatarogi ena tabacakacaka ni ovisa na vunilawa vakacegu Sayed Khaiyum vata kei Shainaz Boss, e dua na vakailesilesi liu ena tabana ni vuka ena noda vanua na Fiji Airways, ka manidia vata kei na dua tale na vakailesilesi e cake ena kabani ni Fiji Airways. Rau vakatarogi tiko na veiwekani oqo ena vuku ni veivaqaqai a yaco ena vuku i Aiyaz Sayed-Khaiyum, me baleta na vakayagataki ni iyaragi, sega ni vakayagataki na kena kau na iyaragi vata kei na gasau ni dakai, ka vakavodoki ena dua na waqavuka ni Fiji Link, ka gole tiko mai Nausori me vuka yani ki Waiqele e Labasa. Rau a vakadonuya na manidia ni Fiji Link ena gauna ya, o Shainaz Vos, me vakavodoki na iyaragi. Qo na nodratou iyaragi na dauniyadra, o ratou na yadrava tiko na ilakolako nei Aiyaz Sayed-Khaiyum, da kila ena gauna oya e ratou vakayagataki tiko na mataivalu vata kei na ovisa ena nodra yadravi na minisita ni matanitu ka ra veiqaravi ena vukuda. Ia e tiko na lawa e sega ni vakatarai kina me vakavodoki na iyaragi se na igasau ni dakai, baleta ni tiko na vakanananu ni tataqomaki kevaka e vakayagataki na waqavuka ni veikabani eso me ra vakaleleci kina o ira ka ra dau vakayagataka na iyaragi. Ena tiko na kena sala me kerei kina, e caka na kena veikerekerei, ke sa vakadonui sa qai vakaleleci yani na iyaragi vata kei na gasau ni dakai. Era sa vaqaqa tiko na tabacakacaka ni ovisa, na vakabibi vua na ivukevuke ni komisina ni ovisa ena tabana ni basulawa, Mesake Waqa, ka vakadeitaka mai na nodratou vakatarogi tiko na lewe vica oqo ena siteseni ni ovisa mai Nadi. E kaya o Waqa ni eratou vakatataro tiko na ovisa me baleta na ilakolako oqo, e nanumi ni rairai basuki kina na lawa, ka sa vakadeitaki tu me baleta na veitosoyaki e maliwa lala, na Civil Aviation Security Regulation 2018. E kainaki tale ga ni veibeitaki e yaco yani oqo e baleta na nodratou vodo na yadra ena waqavuka ka tiko vei iratou na iyaragi, na dakai vata kei na kena gasau. Ena dua na itukutuku taumada e a tauri baleta na veibeitaki oqo, e kainaki kina ni a sega ni muria na kabani ni waqavuka na Fiji Link na kena ivakarau dodonu me kerei me vakadonui rawa na kau ni iyaragi oqo, qai vakayacori vakakina. Ia ni sega ni kerei na kabani ni waqavuka, se kerei na matanitu me vakadonuya na nodratou lako ena waqavuka na ilawalawa oqo, sa mani yaco kina na veivaqaqai. E kaya o Shainaz Vos, na manidia vakacegu ni Fiji Link, ni eratou sa mai vakatarogi ka sa vakadinadinataka na tikina oqo me baleta na iyaragi ka vakavodoki ena ilakolako oqo mai Luvuluvu ki Waiqele mai Labasa ena 2018. Ena qai kacivi tale na kisi oqo me rogoci ena mataveilewai, ena dua na gauna e muri, ka sa vakadeitaki tiko na tiki ni siga ni veilewai. Na itukutuku tale eso ena noda vanua, sa vaqaqa tiko na Ministry ni Vuli e dua na veibeitaki me baleti iratou na qarava na veitarogi ni kalasi walu ena dua na koronivuli mai Ba. Vakaraitaka mai na tikina oqo e Aseri Radrodro na Minisita ni Vuli. Eratou sa na vaqaqai oqo e dua na qasenivuli vata kei na nodratou iliuliu na yadrava na veitarogi ya. O koya na chief supervisor ena veika e a yaco ena veitarogi ni kalasi walu oqo ena koronivuli mai Ba ena macawa oqo, sa qai vakayacori tiko kina na veivaqaqai. Na kena itukutuku e vakaraitaka mai na minisita ni ratou sa na qarava ga na tabana ni vuli ena iwasewase o Ba, na tikina oqo me matata mai na veika taucoko e baleta na veibeitaki oqo. E nanumi ni ia veivosakitaki ka sa veitalanoataki oti na pepa ni veitarogi oqo ni se bera ni dabeci na veitarogi vei ira na gone, ka ratou sa veitalanoa oti tiko kina eso na qasenivuli vata kei iratou na yadrava na veitarogi, na supervisors. Ka sa rairai matata oti tu na isau ni taro ena pepa ni veitarogi se bera ni dabeci na veitarogi oqo. E vakaraitaki mai ni a vakadinadinataki ni dua na qasenivuli vata kei na nodratou iliuliu na matayadra ka ratou yadrava na veitarogi oqo, kei na kena sa volai oti tu na isau ni taro ena dua na tiki ni veva ka qai veisoliyaki yani e muri ni ra sa dabeca tiko na veitarogi oqo na gonevuli. Ia sa na yaco tiko na veivaqaqai ena tikina ya, e kauwaitaki vakalevu na veibeitaki e yaco oqo. Ia me na vaqaqai mada vakamalua vakavinaka me matata taucoko na kena itukutuku. Ki na qito, e vakaraitaki mai ni sa oti toka oqo e lima na yabaki sa qai tekivu tale na Kachi Rugby, na nodra qito na gonevuli ena primary schools ena noda vanua. Sa oti toka oqo e yabaki lima sa qai tekivu tale. E veitokoni kina na kabani ni vakau itukutuku na Vodafone, ka sa na yacana na Vodafone Kachi Rugby, me sa na tekivu tale. Sa oti oqo e lima na yabaki sa qai vakayacori tale na sotasota oqo vei ira na luveda ena ivakatagedegede ra. Eratou kaya na veiliutaki ena kabani ni Vodafone ka ratou veitokoni ena sotasota oqo, ni koya oqo na tikina bibi duadua ena nodra susugi na dauqito rakavi ena noda vanua me tekivu sara ga mai ena ivakatagedegede ra vei ira na gonevuli. Ka tokona tiko kina na Kachi Rugby na nodra sotasota na gonevuli ena ivakatagedegede sara e ra ena veikoronivuli, me qaravi me vaka sara ga na veiqito lelevu eda dau sarava se raica, me qaravi vakavinaka, muri vakavinaka na kena lawa, ka ra marautaka tale ga na gone na nodra qito ena vanua era kacivi me ra sota kina. Ena gauna oqo era sa register rawa tiko kina e rauta ni 23,000, 212 na cauravou, vata kei na 11,210 na gone yalewa, me ra sotasota ena Vodafone Kachi, ka sa tekivu oqo ena noda vanua ni oti tiko e dua na vakacagicagi balavu e lima na yabaki. Sa qai mai tomani tale. Ki na itukutuku ena veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni levu na cakacaka ni vakacoko e se qai tekivu tiko oqo ena veivanua ka a labata na cagilaba o Hurricane Helene mai Mereke. E rauta ni dua na milioni na lewe ni vanua era se sega tiko ni sema yani vakavinaka ena livaliva kei na mataqali veiqaravi tale eso, ka tiki ni nodra bula, ni oti na cagilaba, sa levu sara na vakacaca. Era vakarusai na veivale, na gaunisala, na sisi ni qele, na ikawakawa, rusa na nodra iteitei, na veikau, vata kei na veika bula. Ka ra yali tale tiko ga kina oqo e dua na iwiliwili levu ni lewe ni vanua era sega tiko ni kune se kilai na vanua era tiko kina. Sa toso tiko na veivaqaqai, sa toso tale tiko ga na cakacaka ni vakacoko me vakatotolotaki na vakalesui mai ni veiqaravi, ka mai vakacacani ka tarovi tu ena vuku ni cagilaba oqo. Ki na draki. E vakaraitaki tiko mai ni dau maka toka na draki, e draki katakata, draki mamaca toka. Ia e dua na ua ni draki suasua e koto yani vaka ki na ceva ni noda vanua, ka vakavuna tiko na liwa ni cagi tokalau kei na tokalau cevaceva ena noda vanua, ena vaka tiko kina na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Na draki e se bera mai era kaya na kena dau ni na vakilai tiko ena ceva kei Viti Levu, Navua, Suva kei Nausori, e vaka kina mai Korovou, Tailevu, na Vualiku kei Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi, vaka kina na yasana o Ra mai Rakiraki, kei tai kadua ena ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyatu yanuyanu, mai Cikobia, na Qele Levu, mai na yanuyanu o Taveuni, Yacata vata kei Laucala. Oka kina na yasana e rua, na yasana o Lau vata kei na yasana o Lomaiviti. Ena rawa ni uku na loaloa me tau na uca ena yakavi, ia e draki mamaca koto na noda vanua ena gauna oqo. Na uca e rawa ni qai tau sara ena yakavi, sala vata mai na kurukuru ni vanua. Ena rawa ni tau bi ena so na vanua, ena so na gauna na bi ni uca ena yakavi edaidai kei na siga ni mataka. Ririkotaki kina na luvu ni veiuciwai lalai ena noda vanua. Ia sa nuitaki tiko na noda qaqarauni ena tikina ya, ena gauna mada ga oqo e marautaki tiko kina na draki mamaca, katakata toka na siga, rawarawa na veitosoyaki kei na cakacaka eda qarava ena vuku ni siga nikua kei na siga ni mataka. Na wa ia e miuri ga gacho tua matakoa. Faiaksia, ni bula vinaka na wekada mai Rotuma, e dei koto na ituvaki ni draki e Viti vata kei Rotuma ena siga edaidai me yacova na siga ni mataka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qori na itukutuku ni draki, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Me volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Koro e savasava vuka. Na italanoa kei Vanuabalavu, eda vakavinavinaka kina rairai daumaka toka na draki, Bale Koroi kei Tumudu, ena sere rau vakamarautaki keda tale ga kina ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ena siga levu edaidai ni kauti keda vata mai. Ni bula vinaka na wekada, Salanieta Dikawa, bula vinaka. Ni bula vinaka na turaga naita. Vakanuinui vinaka tiko yani vei ira kece na marama, na turaga, nasi, ena nodra sota tiko na qito vakayabaki, vakayacori tiko ena mua ni macawa oqo, ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Eda vakanuinui vinaka tiko ena sota, na mai veikilai vakavoui tale na noda isema, ka da vakavinavinaka kina ni bau cawi mai ena kena itukutuku ena Radio Bula Duavata ena noda vatavata. Cagi tiko mai Niusiladi, bula vinaka. Bula vinaka Kami ni Voi, bula re mai Nakalou, Macuata. Ena noa, tukuni tiko mai kina ni tau na uca, tau bi sara na uca mai Nakalou, mai Macuata. Ia oqo e kainaki tale tiko mai, sa katakata sara tu ga oqo na matanisiga. Kami ni Voi, vinaka vakalevu. Linda Lockington, e sema tale tiko ga ni qo mai Gisborne, mai Niusiladi. Maleka tu na draki, vinaka vakalevu na sere. Ni qai kalougata tiko, io, i keri tale ga, vinaka vakalevu na cakacaka, vinaka vakalevu na itavi. Vinaka vakalevu na noda veisemati tiko ena siga levu edaidai. Eda rogoca tiko kina na itukutuku eso ni veika e yaco ena noda vanua kei vuravura. Vinaka vakalevu Sakiusa Takirua, Sigataqa Cohan Elijah, bula sia, Totoa Veiqaravi, vinaka vakalevu. Totoa Veirogamu, yau tukutuku. Sakiusa Takirua oqo e Lakeba Street, Samabula. Me ratou bau nanumi tale tu ga kina o Onisimo Laitia kei Jonathan Koro. Bula vinaka Semisi Kaitani, vinaka vakalevu Sakiusa. Semisi Kaitani, totoka tu na bula duavata ena vanua keimami tiko yani kina qo. Vinaka vakalevu Top End, Northern Territory, mai Australia. Vinaka vakalevu, kauti keda vata tiko mai. Mataka, mataqali, vinaka vakalevu sara, eda na qai sema tale tiko ena siga ni mataka. Mesulame Bose Naivalu, yadra maleka mataqali. Ni na votai tiko yani na sere kece ga sa cau yani na Radio Bula Duavata, sa baleti kemuni na wekada o ni sema tiko mai kina. O ira na gone ni Natoaika, Naitasiri, era cakacaka tiko qo i Australia kei Niusiladi. Gauna qo e sega tiko ni guilecavi kina na turaga italatala qase mai na koro, na italatala Joseva tiko na Tabua. Mataqali, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Kalougata na yasana o Lomaiviti ni o ni lai tiko kina. Vinaka vakalevu. Richard Paul, Ricardo Paul. Vinaka vakalevu Kai, vinaka vakalevu. Kemuni na cakacaka ena Swire Shipping Lautoka. Vinaka vakalevu na veitokoni ena Fijian Drua. Sa baci tekitekivu toka qo na vakavakarau. Vinaka vakalevu Ratu Lekima Veniana, o i kei koya ga me nanumi tale tiko ga kina Ricardo Paul, ena siti kamikamica ni suka mai Lautoka. Ai Amani Soroko Verata, Vunisue, cola vina, cola vina, mo qai votai noki ni ana na vakarorogo no mai na siga levu nikua. Miliana Saumalua, Vilimaina Naivou, e Tara Saukoto. Vinaka duri ka Vunisue. Joji Sili, bula vinaka, rogo vinaka tiko yani e Hawaii. Dede qai da rogoca tale e dua na itukutuku mai Hawaii. Vinaka vakalevu George Sili, rairai dua tale ga na marama e tiko qo e Samabula, e mai gade tiko vakalailai, sa tiko mai Hawaii. Vinaka vakalevu Litia Ravonu, bula vinaka. George Suluka, weka, Totoka tu na veiqaravi, eda vakarorogo tiko yani qo ena Mataika Road e Davuilevu, e Davuilevu Housing, totoka tu na draki, e ratou weekend out mai na makubuqu. O ratou na makubuqu, na makubuqu ratou qo vuli tiko ena Queen Victoria School, ra sereki tiko mai qo ena dua na mua ni macawa, vei rau na drua Mosese Volavola, Petaia Lua kei noqu yaca. E kerea tale ga me bau nanumi tiko yani kina o Weka. Vinaka vakalevu, Lomsi Tavaga, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na veiqaravi ena siga levu nikua. Eda na qai veisemati tiko yani. Sa vakacagau na noda veivakamarautaki ena Radio Bula Duavata e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Vakarau buka sa vale ena siga ni lala tu vei ke. Ka bogi nikua meda mai veke, ka na iyalayala ni noda sere. Ka sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Adi moli ni qai vosa vei na cauravou a ra ka tadiniki. Na ko i rau vata ga kei Viti, ka yala tu nikua na kena kami. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni mataka mai me ra vakavo, o sa qai yaco tu a matawano. Ko e luluvu a yalodra taucoko, ko ni yacona besi mai loma ni ko. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. Ni moce meu sa na lesuta, e ki totoya mai na tui ca. E loloma e tawa e lani ra, vei kemuni kecekece sa. Sa dina, sa dina, nomu vosa rui kamikamica. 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 Sa dina, nomu vosa rui kamikamica na siga Vakaraubuka nikua. Kei na italanoa vei Sekove Raikoro. Eda vakarorogo tale mada vei na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na veiqaravi ena valenibula mai Lomaloma, mai Vanuabalavu. Kila, e dua na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu. Sega ni dua na ka. Me kua ko ni yali na neitou talevoni. Me na cava? E levu na ka e tiko e loma ni talevoni. Lako tiko na porn, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. Vinaka vakalevu, levu na cawiri, cawiri na liga, cawiri na mata, cawiri na yava. Da vakavinavinaka vakalevu vei na italatala Lal Mohammed ena dua tale na nona itavi ni bera ni cava na noda gauna e siga levu edaidai. Ni bula vinaka. Bula vinaka Lamsi Tavaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sere ni vakarorogo tiko mai kina kei na qaravi itavi. Da vakanuinui vinaka tiko ena siga nikua, da vakacavara vakavinaka, ni kalougata na dauveiqaravi, ni kalougata na wekada ni cakacaka tiko ena veivale ni volavola ni matanitu mai Suva, vakabibi ena vale ni veilewai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou retirement ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Drodrolagi kei na uto solo, curu ravi ena vale, taitaimi, neimami cakacaka ena veisiga na tei raisi, so ai Idia, so ai Viti, so ai Idia, so ai Viti. Vinaka vakalevu, Sivaniolo Lumelume. E, cola vina Maseki, cola vina, totoka tu na draki ena yasayasa vaka-Ra mai Viti. Vinaka vakalevu, Josefa Varo Serevi. E, bula vinaka mata i Naova. Dua tu na kena dredre. Vinaka vakalevu Lori Marimba. Bula vinaka Pau Bainivalu. E, cola vina noqu weka. Io, Kaladi ga qo, vinaka vakalevu, io, Santa Rosa tale ga qo, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Elesi Wong. Vinaka vakalevu kemuni. E dua tiko na ivakalagau ni vakasigalevu, sa vakayakavi tiko qori e so, so sa qai vakasigalevu, e so era se bera sara ga ni yadra qo, era se moce tu mai na bogi qo, au rogoca tiko na kena italanoa. Ia vinaka vakalevu Elesi, vakanuinui vinaka na ivakasigalevu sa caka tiko yani qori, vinaka vakalevu, kena gusu qori na kete qo, vinaka vakalevu, da sa veinanumi tiko ga ena veika eda rawata ena sigalevu edaidai. Vasemaca Salabogi, bula vinaka tale mai Melbourne mai Australia. Dimai ko mai Suva, bula vinaka, bula vinaka, Bulou, vinaka vakalevu. Se qai kele sara ga mai nikua i San Francisco, so dina ena vacation mai Viti. Vinaka vakalevu, kalougata na mai gade tiko, daumaka tale tu ga na draki eke. Nina Lala ko Macoi, ni bula vinaka turaga, na marama, ni bula vinaka. Era bau nanumi tale tiko ga kina na lai qito i Vunidawa. Au sa rogoca tiko na italanoa ni sotasota e Vunidawa ena mua ni macawa oqo vei ira na tabacakacaka ni bula. Era qito tiko oqo na Nurses Tournament, vakabibi na timi ni Lautoka Yasawa Zone kei ira na timi ni Lautoka Aspen Medical. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na sigalevu nikua, ni kalougata na qito. E qaqa tiko mada ga na nomuni timi. E levu na vanua e caka kina na qito, tale ga ni oti na qito bati ni tanoa. Ke sa sega ni rawa mai rara ni qito, qai mai rawa ena rara bati ni tanoa. Rusiate Saukuru, cola vina, cola vina, ni na lala ko Macoi e cavuta oti yani na yaca ya. Nodratou sere, na tabua na vuvale nei Jone Nasau kei Naomi, e sega ni guilecavi kina na vuvale na lala ko Macoi. Seru Luva, kerea na sere tarava me ratou bau nanumi tiko kina ena yasayasa vaka-Ra. Kainaki tiko mai qo mai Keiasi, mai Nadroga kei Navosa. Sa sivia sara ga na katakata. Ia vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Vasemaca Salabogi, e rawa ni ra bau votai tale ga ena sere na veiwekani ra veitalaci tiko qo ena vakasuka qele mai Rukua mai Beqa, vei Ratu Jeremaia Moliduadua Veidovi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, veimataqali soqo eda tiko kina ena mua ni macawa oqo. Laitia Tamai Beka, bula vinaka. Bula vinaka Tamai Beka. Soa and Lena Masi, bula vinaka, ni bula vinaka mai Mereke. Io, keimami bula vinaka tiko yani eke, ni bula vinaka tale ga mai Viti kei na veivanua ga ni sema tiko mai kina na siga levu edaidai. Clay Nami, cola vinaka ko i Calevu. Na turaga na Maseki, vinaka, qo ga e Narata, e Conoa, e Nadroga. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga levu edaidai. Sa tei dua mada na kena ivakalagau. Ni da waraka na itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura. Tukutuku ni qito kei na draki ena 1 na kaloko ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Kauti keda vata mai. Waidau na koro domoni tiko kina noda seni rosi, ramulili ena veibogi, au diva meu rika voli lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, rukuna me lia na rogo, au dabe sobu meu gunu lala. Kacivi meu veimau, na yaloqu sa marau, mani ka ni lasa vei au, kena ca niu tawa bau lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, rukuna me lia na rogo, au dabe sobu meu gunu lala. Qoliqoli ena mati levu, lai tini ina ua levu, lai saqa ina kuro levu, lai sova ina disi levu lala. Seitara, seitara lala lala, seitara, seitara lala lala, rukuna me lia na rogo, au dabe sobu meu gunu lala. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 985 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa kua so na veicavilaki ena tabacakacaka ni ovisa ena Sova. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, sa kuretaki liga tu mai sa na ya o Seru Luva. Sa kuretaki kurekure tu, sa qai veiraiyaki rai tu i macawa, vaqara tiko beka e dua na vunikau me lai vakaruru toka kina. Seru Luva, e kaya tiko mai sa sivia sara ga na katakata. Qo mai Keiasi, mai Nadroga, vinaka vakalevu cola vina. Ra kerea tale tiko ga mai na wekada eso me ra bau nanumi. Cola vina Koicalevu, na turaga maseki, na turaga vina. Vinaka vakalevu, qo ga i Narata, i Donua, Nadroga. Me ra bau nanumi tu kina na lewe ni koro, cava beka e qaravi tiko ena siga edaidai, so beka na cakacaka vakoro, da vakavinavinaka kina vei Clay Nami. Ena koro o Narata, mai Donua, mai Nadroga. Sega ni se dua e se tukutuku lesu tale mai se sa vakaevei na cabe ni salala mai Votua, Baravi, Nadroga. Se tiko beka ga se sa qolivi oti taucoko. Da na qai vakarogoca toka mada na kena itukutuku me dua na kena macala. De so e nanuma me gole sobu tu ena baravi mai Nadroga ena mua ni macawa oqo, de se vo na salala e a cabe ena macawa oqo. Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. Ia Rutaya Be, lewe ni Jiliva, Rutaya Be, Lainimanima. Lainimacava, Lainimaura, Lainimatase, Vuivanua, Rutaya Be. Da vakavinavinaka vakalevu vei ira era sa veivakamarautaki tiko mai, se vo tiko. Se vo tiko era veimatasere me ra vakamarautaki kemuni ena siga levu edaidai. Na gauna e ke e Santa Rosa, sa vo e 4 na miniti me 6 na kaloko, me da rogo itukutuku ena 6. Gauna vata ga yani sa vo tale tu ga e 4 na miniti me 1 na kaloko ena siga levu ni siga Vakaraubuka edaidai. E Santa Rosa, yakavi tiko oqo ni siga Lotulevu. Da vakavinavinaka tiko kina ni da veisemati tiko. Lia Tute, bula vinaka, ni bula vinaka kemuni. Da vakarorogo mada ki na tabacakacaka ni ovisa. Da vakarogoca vakavinaka na veicalati ni veivosaki kei na itukutuku e lai soli oqo ena mataveilewai ni ratou a kabata na ba ni vuaka. Unaisi Mateiwai. Dua na kisi keitou a lai qarava. E tolu na cauravou ratou kabata dua na bai ni vuaka, ratou vakamatea na vuaka. Kaci toka yani o taukei ni vuaka. Kemudou kila oqori noqu vuaka? Jiko lo, iko sega ni kai vanua oqo. Kemudou kila ni cala na ka dou cakava? Jiko lo, sega ni lewa. Sa kacivi na kisi. Soli mai vei au na kisi, au sega ni kila, au a seni tu vei au na list nodratou kisi. Ka ga au kaya vei iratou, boys, mai. Dou kila ni cala? Sega, keitou sega ni cala. Ke lako i loma ya, duri na matai marama ni lewa, vosa vavinaka, kua ni o rai sobu, kua ni o mila ulu, baleta o koya na rawa ni tauca vakalialia mai na itotogi. Tukuna na ka dina. Au a sega ni namaka na ka ratou a lai kaya e loma. Sa duri o matai. Vakamacalataka na cava dou vakamatea kina na vuaka. O yau na luve ni tui. Noqu tutu na tui ni vanua oqo. Au lewa na vuaka, au lewai koya. O koya e sega ni kai vanua oqo, o koya e vakawati ga mai ke. Lako na kena karua. Vakamacalataka na cava vakamatea kina na vuaka. Ka ko noqu ratu e gone vei nona ratu ko e vosa oti ya. E au na kai vanua oqo, e au lewa. A qai ya na kena katolu. Sa sega na lewe ni vua, vosa vavinaka, kua ni cuva sobu. Ka ko yau noqu nana na ganedrau nodrau ratu. O yau vasu turaga i koro oqo. Kena ibalebale ya na ka kece au tara, e warai ni dua e rawa ni vosa kina. Na lawa e cici ga nona cici. Law is law. Ni o tara vakatawa dodonu e dua na iyaya e sega ni nomu, ra charge tu kina oqo na luveda. Offence of theft takes and carries away without the owner's consent, 9 to 15 years imprisonment. Veitataunaki kina vei kedatou, ia na siga oya na itotogi a qai tau vei tui, vei liuliu ni yavusa. Baleta ni a warai ni vakavulici iratou, ke o turaga mo vakaturaga. Turaga e warai ni tukutukuni koya, e warai ni dokadoka. Turaga e maroroya na tamata vulagi, e maroroya na iyau ni vanua. Na ivakavuvuli ya, ya na nona dodonu o gone me vakavulici vakadodonu. E drau tiko na dodonu ni gone. E sega ni dua na nona dodonu e tu i kea, o koya me lewai koya vakataki koya. O koya ni curu ina matamata ni koronivuli, align his hundreds of rights to the 100 school rules. Ni curu i loma ni koro, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni koro. Ni curu ki valenilotu, align-taka na nona dodonu ki na lawa ni lotu. Sa i koya kece qori na veibasogana eda nanuma meda tagava rawa kina na noda bula, me vinaka kina na noda ilakolako. Ke sa cala na ivakasala mai cake, ia o iratou tale ga na tiko mai cake, eratou na tauca na vuana. Unaisi Mateiwai, vinaka vakalevu mai na tabacakacaka ni ovisa, sa 1 na kaloko. Eratou sa vaqaqai ena tabacakacaka ni ovisa o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na vunilawa vakacegu, o Shainas Vos, vata kei na dua tale na vakailesilesi liu ena Fiji Airways, ena vuku ni nodratou cakacaka na ovisa. Na vunilawa vakacegu, o Aiyaz Sayed-Khaiyum, vata kei na manidia sa vakacegu tale ga, Shainas Vos, e dua tale na vakailesilesi ena Fiji Airways e manidia tale ga, eratou sa vaqaqai tiko oqo mai vei iratou na ovisa. E kaya na dauveivaqaqai, e veiliutaki tiko kina na ivukevuke ni komisina o Mesake Waqa, ni sa vakadeitaka, e vakadinadinataka tiko mai na nodratou laki vakatarogi ena siteseni ni ovisa mai Nadi na lewe tolu oqo. Ka se baleta e dua na kisi makawa ena 2018, na kena vakavodoki na iyaragi vata kei na gasau ni dakai ena dua na waqavuka mai Luvuluvu me gole yani ki Waiqele e Labasa. E vakaraitaki mai ni na tikina oqo e sega ni dodonu me vakayacori. E dodonu me kerei taumada na matanitu kei na tabana ni veiqaravi e ratou liutaka, kei na kena lawa sa tu, Civil Aviation Security Regulation 2018. E sega ni rawa ni kau tu ga vaka oya na iyaragi kei na gasau ni dakai ena dua na waqavuka. Ena kerei na matanitu, ena kerei tale ga na kabani ni waqavuka me ra veikilaitaka na veika e yaco tiko ena mataqali kau iyaragi vaka oqo. E dua na veivosaki a sa yaco oti me baleta na kisi oqo, ka ratou a vodo kina ena waqavuka na ilawalawa ni vunilawa vakacegu, o ratou na nona yadra, e ratou kauta tiko na dakai vata kei na gasau ni dakai. E ratou sa mai vakatarogi kina, ka vakaraitaka o Shainas Vos ni sa yaco oti mada e dua na kena veitarogi. Ia, sa vagalalataki kina o koya. Ia, ratou na kena vo, e ratou na qai kacivi tale ena dua na gauna e muri ki na veilewai me lai vakuri tale kina na vakatataro. Sa vaqaqa tiko na Minisitiri ni Vuli ena gauna oqo, E dua na itukutuku ena dua na koronivuli mai Ba, e nanumi ni e rairai lawakitaki kina na pepa ni veitarogi ni kalasi walu ena veitarogi ga e se qai oti qo ena macawa sa oti. E vakaraitaka na minisita ni vuli, Seri Radrodro, ni veitarogi ni kalasi walu ka se qai vakayacori oti qo mai Ba, ena dua na koronivuli mai Ba, e ratou sa vaqaqai tiko kina qo e dua na yadra, o ratou na yadrava na veitarogi, na chief supervisor, vata kei na dua na qasenivuli. E ratou kila vata kece tiko qo ena kena dabeci na veitarogi ni mathematics. Sa veitalanoataki oti mai na isau ni taro ni se bera na veitarogi. Sega ni veitarogi wale ga, sega ni veisaumi wale ga mai na isau ni taro. E volai toka ena dua na tiki ni pepa na isau ni so na taro ena pepa ni veitarogi oya. Qai laki dabeci i muri na veitarogi, era sa kila tiko eso. E kila tiko e dua na qasenivuli, e kila tale tiko ga na nodratou iliuliu na yadra ena tikina qo. Vakabibi vua na iliuliu ni koronivuli, na qasenivuli liu. Ia e nanumi, e vakaraitaki tiko mai qo me ratou sa na vaqaqa mada ga na minisitiri ni vuli mai Ba, o ratou na qarava na iwasewase ni veiqaravi mai Ba, ena qai macala e dua na siga e muri me na qai veivosakitaki kina na veika sa kune ena veibeitaki qo. Ki na qito. Era sa vakasamataki tiko eso na yaca ni dauqito vei ira na gone me ra sa mai vakarautaki ka susu ena sotasota ni qito ni vuravura na Olympics ka tarava ka na vakayacori mai Australia. Na tikina qo e vakaraitaka na soqosoqo ni Fiji Sports Council kei na kena matabose na Fiji Rugby Union, ka ratou sa kacivaka na nodratou ituvatuva ni veiqaravi me baleta na qito lewe vitu. Me sa na tauyavu qo e dua na veiqaravi vou, era sa kacivi mai na gone era nanumi ni ganiti ira na qito qo, ka ra sa bau kila toka eso na kena iwalewale me ra mai susu ena dua na kena ituvatuva me rawa ni vakarautaki ira yani ena qito lelevu eso me vaka na Olympics. E vakaraitaki ni na vula mada ga oqo, Noveba, sa na tekivu kina na sotasota vei ira na gone vuli ena ivakatagedegede oqo me laurai kina na nodra maqosa kei na nodra kila na qito. Ka na vakayacori na sotasota oqo ena Thomson Park mai Navua. Ka ra na qito tiko kina na cauravou kei na gone yalewa ena dui timi era matataka mai me kilai ka ra kune kina eso na taledi ena vuravura ni qito lewe vitu e Viti me ra susugi yani me ra sotava na sotasota lelevu ni qito rakavi lewe vitu ena noda vuravura. Ki na veiyasai vuravura, e vakaraitaki mai ni ivakacacani ni Hurricane Helene mai Mereke, e se sasaga tiko ga kina oqo na matanitu vata kei ira na vakailesilesi me ra qarava na cakacaka ni vakacoko. Era se yali tiko oqo e vica vata na drau na lewe ni vanua, tekivu mai na gauna ka laba kina na cagilaba oqo ena macawa sa oti, ka ra se vakasaqarai tiko ga oqo. Caca vukavuka na wa ni livaliva, era kuitaki na ikawakawa, sisi na qele, tasogo na gaunisala, ra rusa na veivale, vata kei na veiqaravi raraba. E yavalata vakalevu na vanua, ka se sasaga tiko kina oqo na matanitu me qarava na cakacaka ni vakacoko, me baleta na veivanua e tara yani na cagilaba ka kainaki tiko oqo ni vakacaca vakalevu sara mai Mereke, vakabibi mai North Carolina, South Carolina, mai Georgia kei Florida, kei na veivanua volekata. E nanumi tiko ni na taura e dua na gauna me na qai taladrodro tale kina vakavinaka na veiqaravi raraba me baleti ira na lewe ni vanua. ki na draki. E dau makatoka na draki ena noda vanua mai Viti ena gauna oqo. E dina ga ni kune tiko e dua na ivakatakilakila ni draki suasua ka volekati keda. Ia ena sega soti ni veisau vakalevu na ituvaki ni draki eda donumaka tiko edaidai ki na siga ni mataka. Na ceva kei Viti Levu ena Vuasuva kei Nausori, e vaka kina mai Korovou ena Vualiku kei Tailevu, o Rakiraki kei na yasana o Ra, na yasana o Namosi kei na yasana o Naitasiri. Ena tau vagauna na uca, ena rawa ni tau bi sara ena so na gauna. Ia ena draki mamaca tiko na veigauna tale eso. E vaka kina ena ceva kei Bua, Tokalau kei Macuata, kei na yasana o Cakaudrove, veiyanuyanu volekata mai Cikobia, Naqelelevu, mai Yacata kei Laucala, Taveuni, vata kei na yasana o Lau, na yasana o Lomaiviti. Ena dei koto na ituvaki ni draki e donumaki kemuni tiko edaidai, dina ga ni na bula sara tiko na cagi Tokalau Vualiku. Ena noda vanua, au lesuva tale oya, ena bula sara toka na Tokalau Vualiku. E sega ni dau liwa wasoma mai Viti na mata ni cagi oqo. Ia ena vaka kina ena loma ni 24 na aua eda vakanamata tiko yani kina oqo. Draki e se bera mai ena sega ni veisau, ka na dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. FIACS. Oqo na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito, na itukutuku ena veiyasai vuravura, kei na itukutuku ni draki. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira na itauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo. Dela ni ravoravo. Ni cila vatuavula. Ni cila vatuavula. E rui toto a maoti a mani. Ena bogi ga ni ua. Drodro sobu a uciwai. ena Viti taucoko. Oi Toroli, oi Toroli, oi Torola, o sa i Maucere ga. Oi Toroli, oi Toroli, oi Torola, o sa i Maucere ga. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na veisureti raraba ki na noda soqo ni marautaki ni tugalala nei Viti ena mua ni macawa mai qo, ka na vakayacori tiko ena Fiji Day me marautaki kina na noda tugalala 2024. Eratou na qarava tiko na Ono Foundation USA. Na siga Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai qo, na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova ga qo. Mai na Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, California. Era se vo toka na stall ni vakatunuloa, koya 700 na dola dua, ka sega ni volitaki kakana. Ia vei kemuni na via mai volitaki kakana, e na gadrevi mo ni na veitaratara rawa yani kei iratou na tabana ni bula, na Department of Health, ena Sonoma County, talevoni qo, 707-565-6565. Ni veitaratara tale ga yani kei Apenisa Naitini ena 714-702-2044. Se ni veitaratara yani ena email ena fijidayusa@yahoo.com me matata kina na kena itukutuku taucoko. Eratou na tiko tale ga ena soqo oqo na Fiji National Provident Fund, na kabani ni vakau itukutuku na Digicel, na Taukei Land Trust Board, ka vaka kina na Unit Trust of Fiji, na Soleil Fintech, Fiji Trade Commission, na Fijian Holdings Unit Trust, na Ministry of Lands, na Ministry ni Qele ena matanitu, ka sa nuitaki ni na rawa ni da veitalanoataka yani me da tiko vakalewelevu ni ra tiko tale ga kina na dauveiqaravi eso era gole mai Viti. Ena vakayacori tiko na masumasu katalau ena isoqosoqo ni ANCF ena Cell 2, na wasewase naba 2, ka na vakayacori tale tiko ga ena ikawalu ni siga ena mataka lailai mai na 6 ki na 8, vei kemuni na isoqosoqo lotu ni ANCF, baleta na nomuni lakolako, mo ni lai sarava na waqa nei Noa. Ia, era sa tuvatuva tiko kina na nomudou vakailesilesi mo ni yaco yani kina vakalewelevu. Qo ena ikawalu ni siga, ena 1315 ena Pacific Avenue, e Santa Rosa, mo ni yaco yani kina vakalewelevu. Nuitaki ni rawa ni da qai laki sota yani e kea ena kena iloku sa kacivaki tiko yani qo. Ena vakayacori tale tu ga na sotasota ni qito ena siga kei Viti na Fiji Day, ka sa nuitaki ni rawa ni o ni na lako yani mo ni laki vakadeitaka na nomuni vakaitavi na veitimi touch rugby, ena vakayacori tiko kina, me baleta na noda soqo e kuri tiko ga ni tuvatuva ni soqo. Registration e rawa ni o ni laki vakadeitaka, ka kena icurucuru e 500 na dola. Na icovi e 3000 na dola. Ni qai cakacakataka ya. O ni vakayagataka e 500 na dola, ko ni qai qaqa, o ni sa tubu ena 2250 na dola. Ia na pot prize e 3000 na dola. Ena Sonoma County Fairgrounds, Santa Rosa, ena ika11 ka 12 ni siga ni vula o Okotova. E tiki ni marautaki ni noda tugalala yani e Viti. Na nomuni sota tale ga ena veimatailawalawa, ko ni nanuma mo ni veivakamarautaki ena Czechia Island Breeze. Na veivakamarautaki, na icurucuru ya 5 na dola. Na nomuni veisisivi meke na gone, na Kachi Dance, vata kei na veivakamarautaki ena qarava tiko yani o DJ Watson. Na soqo oqo vata kei na vuqa tale na ituvatuva e nanumi me qaravi me baleti kemuni. E koya oqori kemuni na turaga kei na marama, na irogo mai na vale ni soqo. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka-caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sina. Savuna, ina noqu koro, noqu vulavula. Boga veiviavia e vanua. Boga veiviavia e vanua. Boga veiviavia e vanua. Sere nei Simeli Loga na turaga ni Vadravadra. Baleta na marama rau a sota vakasauri ena sitoa mai Naiqaqi e Suva, rau sega ni sota tale vakadua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda iwase ni gauna, ko sa vo e 23 na miniti me 2 na kaloko na gauna mai Viti, e ke, e Santa Rosa, sa vo toka e 22 na miniti me 7 na kaloko. Eda vakarorogo tale mada vei na italatala Lal Mohammed. Baleta na ikatini. Na cava sa dredre tiko kina na ikatini? Sega soti beka ni dredre sara. Da rogoca mada vei na italatala. Au vunautaka tiko ga na koya na tagane qo, a lako tu. Vale tu nona iyau. Vale tu nona iyau ena kava, vuravura. Levu vei keda qo sa levu tiko ga na noda vale tiko noda iyau. Qai tiko, tukuna tiko, sega na ilavo, sega na ilavo. Sega mada na ilavo me soli mada ena Siga Tabu. Me na cava? Dou voli yaqona tiko ga. 10 na dola, 20 na dola, 50 na dola. Lako tiko na gunugunu yaqona, gunugunu yaqona, na bogi kece. Na rawa mai vei na soli? Vosoti au. Ka dina qo, au sa sotava oti mai. A? Rawa ga na ilavo mai na voli yaqona, io na ilavo me soli ki vua na Kalou sa sega ni rawa tiko. Na tithe, na offering eda tukuna tiko, dua na katini, sega ni rawa tiko. Vosoti au, qori, nomudou. Nomudou ya, e. Vinaka vakalevu na italatala, vinaka vakalevu. Dina taucoko na nomuni tukutuku. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na italatala ena nomuni dau ena siga levu edaidai. Eda na qai sota tale ni mataka. Vo e 21 na miniti me 2 na kaloko. Taidua mada i ke na kena ivakalagau. Sa na qai oti na ivalu, ia ni vuna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au, ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadibuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai nomu wale yadibuna na yacamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko biu laivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. Sa moce, isa sa moce lei gonei. O Luke Tamani kei iratou na nona ilawalawa ena keba ni mataivalu na QEB Serenaders. Soabu e dua na domo ya sa yali. Ia, e rorogo tiko na domo voqa vinaka tiko mai ena Radio Bula Duavata San Francisco, e kauti keda vata mai. Da vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa ena sigalevu edaidai baleta na keda itukutuku ni sa volai rawa ena ivola ni lawa sa dredre sara me bokoci. Unaisi Mateiwai. Na gauna keitou tara kina na fingerprint nei gone, that's the end of his future. Vaka ga na curu ina college ko e tiko na Uluvatu. Baleta na gauna sa tauri kina nona fingerprint, ena lai fomu ono, fomu vitu, o koya e pasi e rawata na maka ni pailate. Ni lai biubiu na nona koronivuli, ena sega ni dua na katuba e dola vei gone. Lako i valagi, vaqara cakacaka, ena sogosogo kece vua. Baleta? Dou kila? Tokoya na lesu tale mai me mai kauta yani na nona police clearance, that criminal record remains till death. Sega ni dua e bokoca. Tiko na nodatou rehabilitation report, kedatou sauma tale e 187 tiko vakacaca na kena isau. Me na vola mai na commissioner ni ovisa, sa itovo vinaka, sa lewe ni vanua vinaka, sa tokona vakalevu na vanua, na lotu, na matanitu. But that rehabilitation report, pay difference, aside from your police clearance, ena qai soli after 20 years if the child does not reoffend. Kevaka e dua na lewe ni vanua a sega tale ni cala. Vica na veiyasai Viti, e so na turaga, so na marama, caka tiko na intake ni British Army, na US Navy, ra mai tagi tiko na itubutubu. Na luvequ sa veilewai oti, sa sogo makawa na kisi. Ia na cava e leqa? O kemudou sogota tiko nona qai warai. O ratou na embassy qori. E tiko ga na vetting team ni veivanua da apply kina. Bau lai raici ratou na vetting team, o ratou na cakava tiko na intake na ka ni British Army. Kaya ga o ratou, we only receive those with no police record. Era pasi tiko ena aptitude test, pasi vinaka na veitarogi, pasi na fitness level, ka kece e pasitaki. Lai lako mai na medical. Na iotioti ni ka ko na police clearance, ena sega ni boko. Sa saumi na fine ni mataveilewai, lesu tale o gone lai vuli. Ulutaga ni tukutuku ena sigalevu edaidai, o 15 na miniti me 2. Eratou sa mai vakatarogi ena tabacakacaka ni ovisa na vunilawa vakacegu Aiyaz Sayed-Khaiyum, o Sinus Vos, e dua na manidia e liu ni Fiji Link, vata kei na dua tale na vakailesilesi, manidia tale ga ena Fiji Airways. Eratou mai vaqaqai oqo e baleta e dua na kisi ka se lako cake mai ena 2018 baleta na nodratou a vakavodoki ena waqavuka mai Luvuluvu ki Waiqele, Labasa na vunilawa ena gauna ya, Aiyaz Sayed-Khaiyum kei iratou na nona yadra eratou vakaiyaragi, na dakai vata kei na gasau. E tiko na kena ivakarau, e tiko tale ga na gacagaca ni veiqaravi e dodonu me salavata kaya, oya me dau kerei na manidia ni waqavuka vata kei iratou na tabana ni vuka ena matanitu me rawa ni kau na iyaragi se vakavodoki yani ena waqavuka. Kevaka e sega ni vakayacori oya, ia ena basika kina na tikina eda sa rogoca tiko oqo. Ena toso tale tiko na veilewai e baleta na tikina oqo. Sa vaqaqa tiko na Minisitiri ni Vuli e dua na itukutuku e baleta e dua na cakacaka ni veidabui e basika ena veitarogi ni kalasi walu. ena dua na koronivuli mai Ba, ka sa yaco tiko oqo na kena veivaqaqai. E vakaraitaka na minisita ni vuli, Aseri Radrodro, ni ratou sa na qarava ga na tabana ni vuli mai Ba na veivaqaqai oqo me matata kina na kena itukutuku taucoko. Ena qai mai dua yani na kena macala ena vale ni volavola liu. Na veitarogi oqo e a sa laki veitalanoataki rawa kina, ka vakasaqarai rawa na isau ni taro ena pepa ni veitarogi ni mathematics, ni se bera ni dabeci na veitarogi. Dua na sotasota ni qito lewe vitu vei ira na yabaki 20 lako sobu, ena vakayacori me rawa ni ra kilai kina, ra digitaki mai kina eso me ra sa mai susu, me ra vakarautaki ena sotasota ni vuravura na Olympics, ena kena vakayacori oqo mai Australia ena 2027. E ratou veitokoni kina na Fiji Sports Council, na Fiji Rugby Union, vata kei na isoqosoqo ni qito, me rawa ni ra kune kina na gone e rawa ni ra lai tuberi me ra susu ena ivakatagedegede sara e cake ni qito lewe vitu ena sotasota ni vuravura. Sa tekivu tale na sotasota ni qito rakavi vei ira na gone lalai ena veikoronivuli ena primary school, ka dau yacana tu na Vodafone Kachi Rugby. Sa oti e lima na yabaki, sa qai mai tekivu tale, ka ratou kaya na itaukei ni soqo na kabani ni Vodafone ni dodonu ga me tekivu na veituberi vei ira na luveda lalai ena cakacaka ni qito, me rawa ni susugi cake kina na nodra kila kei na maqosa ena qito. E vakaraitaki mai ena vuku ni draki ena siga edaidai kei na mua ni macawa ni na rawa ni tau na uca ena yakavi. E dina ni draki mamaca koto, ka da rogoca na katakata ni siga ena veiyasai Viti vei ira era tukutuku tiko mai kina. Ia ena rawa ni tau na uca ena yakavi. Daumaka toka na draki me laki yacova na yakavi nikua, na yakavi ni siga ni mataka. Sega ni veisau vakalevu na kena ituvaki ena Ceva kei Viti Levu, Navua, Suva kei Nausori, mai Navualiku kei Tailevu, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi, kei na yasana o Ra, ena dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Ena vaka kina ena yasana e tolu mai Navualiku, na yasana o Bua, ena Ceva, Macuata ki na Tokalau, kei na yasana o Cakaudrove, kei na veiyanuyanu veivolekati mai Cikobia, Naqelelevu, mai Laucala kei Taveuni, e vaka kina mai Yacata, na yasana o Naitasiri, na yasana o Namosi, na yasana o Serua, ena dei koto na kena ituvaki edaidai. Ia ena yasana o Lau vata kei na yasana o Lomaiviti, o koya vata ga na draki eda sotakaya tiko oqo, ena rawa ni tau na uca, ni nanuma ni na rawa ni kurukuru na vanua ena yakavi, ia ena tau bi sara kina na uca. Ena veisau tiko na matanicagi mai na bula ni cagi tokalau ki na tokalau vualiku. Sa na qai taiki ki na tokalau cevaceva, na seuaua ka voravora na wasawasa. Oqori na itukutuku ni draki me baleti keda ena siga edaidai kei na mua ni macawa, na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito kei na itukutuku ena veiyasai vuravura. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. kakana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Veiyakavi daru dau gadi voli. Na nomu vosa na suka na loli. E kamica niu vakananuma voli. Isa noqu rosi. Na gagadre ni lomaqu meu rawati vuravura ena vukumu, isa noqu dia. Tiko e lomaqu ni sa i au, duadua ko a lakuca. E sa lei au vatu rekuka. Na veidelana kei na kena veibauca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Na veidelana kei na kena veibuca. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Vakaloloma ni dau cabe mai o vula, bau cava tu o Suva. Labasa na koro ni Senirosi, Cila ni Vula, Serau ena veibogi. E vakadiri loloma, e maqa ni mosi o Vulovi. A vinaka vakalevu, sa voleka tiko na noda gauna ni veitalatala, au sa vakavinavinaka vakalevu sara vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, na duavata mai, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na veiwekani, vinaka tale ga vakalevu na veisureti ena ivakasigalevu totoka ni kaci tiko mai kina ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu Tagilala Waqavonovono, e kaya tiko ga mai o koya, i Vanua Balavu ga i. Io, vinaka vakalevu sara, loloma yani. E vakavinavinaka tiko mai ena Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu na biau livaliva, kauti keda vata mai. Malo, e, malo. Vinaka vakalevu. E kaya tale tiko ga mai, loloma yani ki Vanua Balavu taucoko sara, vei kemuni ni tiko mai dela ni yavu kei na veiyasai Viti. Vinaka vakalevu. Sega wale ga ni veiyasai Viti, veiyasai vuravura tale ga. Ni bula vinaka. O Laveti Balesuva, sa voleka sara ni da veitalatala. Vinaka vakalevu na veiqaravi, loloma masu yani, Wagga Wagga, New South Wales, mai Ositerelia. Vinaka vakalevu. Au na lai cava ena loma ni buca. E kaya tiko ga mai o Elesi Wong na wekada mai Naqavoka, au sa totoka wale na veiqaravi. Ia vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni cau, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vinaka vakalevu na veiwekani, vinaka vakalevu na iloloma ena loma ni buca. Sa rauti keirau eke, keirau sa tatau tiko yani, kalougata na mua ni macawa, ni sa moce. Noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.